Cywio bach. Helo, helo, ryn ni'n gifio'n hapus iawn. Dyr yma am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dyr y gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y cywion bach. Dyre'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, 2, 3, ac i ffwrdd â ni! Llyfr! Ll, Y, F, R. Llyfr! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr ar antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Alice, wyt ti'n barod i chwarae gêm? Ie. Yeah. Okay. Llaw yn y bag i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Llyfr. Ti'n gallu dweud llyfr? Llyfr. Wyt ti'n gallu dweud llyfr? Da iawn ti! Un, dau, tri llyfr. Llyfr mawr. Llyfr bach. Llyfr lliwio. Llyfr. Helo! Chi eisiau dod i ddewis llyfr? Ni'n mwynhau darllen llyfr, nag i ni? Gweidda gyda fi! Llyfr! Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Llyfr! Llyfr! Llyfr yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti!